Театр премьерӕ дыууын азы хъомыл кӕны ӕрыгон курдиатджын артистты. Уымӕн ӕвдисӕн алыхуызон конкурсты уӕлахизтӕ кӕй бафты сӕ къухы, уый. Ӕрӕджы дӕр та театры хъомылгӕнинӕгтӕ рамбылдтой ӕппӕтдунеон фестивалы гран-при. Цӕмӕй дисы бафтыдтой жюрийы уӕнгтӕ, уый базондзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Театр премьерӕ зын ссарӕн нӕу, куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Ам сабыр никуы вӕййы. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр сӕм бафтыд, репетици йӕ тӕмӕны куы уыд, уӕд. Ацы аз студи бӕрӕг кӕны йӕ дыууын азы юбилей. Музыкалон театры ис кафыны, зарыны ӕмӕ актеры дӕсныйады хайӕдтӕ. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ исынц алывӕрсыг зонындзинӕдтӕ. Махӕн та нӕ сӕйраг хӕс у сывӕллӕтты канд культурӕимӕ ӕмхиц кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ахуырадыл кусын, сӕ райрӕзт нын ахадгӕ у. Коллектив арӕх фӕархайы алыгъуызон ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон конкурсты. Уӕлахиздзаутӕ бирӕ хӕттыты систы. Ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр та сын у, ног адӕмимӕ кӕй базонгӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад кӕй ахуыр кӕнынц, уый. Это было не только Уыд конкурс, хуынд «Виват Санкт-Петербург». Уым ӕрмӕст конкурсы нӕ архайдтам, уыдис нӕм семинартӕ дӕр. Ӕргом ныхас кодтам иннӕ коллективты минӕвӕрттимӕ, фӕзынд нӕм ног бастдзинӕдтӕ. Ӕмӕ арӕх ныхас кӕнӕм иннӕ регионты ӕмӕ фӕсарӕнты коллективты разамонджытимӕ. Райстам хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ. Не нкъарӕнтӕ абарӕн дӕр ницӕимӕ ис. Ныр дарддӕр дӕр не сфӕлдыстадон куыст зӕрдӕргъӕвдӕй кӕндзыстӕм. Театралон скъолайы ахуырдзаутӕ алыгъуызон сты: чи цырд у, кӕй разӕнгард кӕнын, чи та тынг ӕфсӕрмытӕгӕнаг вӕййы. Ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕс у сывӕллоны миддуне раргом кӕнын, баххуыс сын кӕнын сӕ курдиат равдисынӕн. Ай диссаджы бынат у, сывӕллӕтты дзы сӕ курдиат ӕнцонтӕй раргом кӕнынц, аивады фӕрцы сӕхиуыл фӕхӕцынц. Сабитӕ сӕ хӕстӕм бӕрнондӕрӕй фӕкӕсынц ӕмӕ хуыздӕрырдӕм аивынц. Бузныг зӕгъӕм аивадон разамонджытӕн. Ӕппӕтӕй тынгдӕр та разамонджытӕн аргъ ӕмӕ кад кӕнынц сабитӕ. Репетицитӕм тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц, зӕрдӕйӕ ӕмбарынц, куыд пайда сты, уый. Актеры дӕсныйады ахуырты руаджы не нкъарӕнтӕ нӕ бон ирддӕрӕй равдисын у. Тынг цымыдисаг вӕййынц, нӕ сурӕттӕ дӕр уӕдӕ рауайынц ӕнахуыр, иннӕтӕн ӕхсызгон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Конкурстӕм дӕр бӕстон бацӕттӕ кӕнынц. Стыр сценӕмӕ рахизыны фадат дӕр бирӕ аргъ у. Не мгӕрттимӕ базонгӕ вӕййӕм, вӕййы афтӕ, ӕмӕ нӕ хӕлардзинад дарддӕр ахӕссы. Театр премьерӕ курдиатджын артисты цалдӕр фӕлтӕры схъомыл кодта. Бирӕтӕ дзы ныр равзӕрст дӕсныйады ӕнтыстджынӕй кусынц. Сабитӕн та театр дыккаг хӕдзар сси. Ам банкъарынц сӕ фидӕн ӕмӕ ссарынц ног хӕлӕртты. Йӕ цард театримӕ сбӕттын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.